Contarles que este próximo 29 de noviembre vamos a tener la 12ª y última fecha del Campeonato Regional de Motocross 2013-2014. Las carreras se van a iniciar a las 13 horas en el Parque Los Zorros, que está en el bypass al lado de la planta de tratamiento de agua. Es gratuito para la comunidad, por lo tanto, todo Coyhaique invitado a esta fecha, va a estar muy interesante, vienen muchos pilotos argentinos, ya tenemos varios compromisos por ahí, así es que va a ser una linda velada. Esperamos el tiempo nos acompañe, gratuito, a partir de las 13 horas, viernes 29 de noviembre en el circuito Parque Los Zorros.